Sanibonani molweni ndanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Guys, uzethu ke uthi ufumene imeseji esuka esibhedlele etshoyo uba ngomso yi-hearing yakhe bexelela abazali bakhe ke ethi usayawusabela phaa esibhedlele. Umkile ke. De waxa esendleleni wadibana ke noShobane. uShobane uye wacela ke amaxolo ngayo yonke into wethi ngoba lonke bebexabana bengabantu bohlukanayo. So wathi ke ucela ukumkhapha. Umkhaphile ke wombeka esibhedlele ke. Xa efika esibhedlele uzethu wafikela kwinesi yakhona yamkhumbula yamazi into yoba ngulaa dokotela wayebelekise ngalaa mini. But now uzethu uthe xa ebuza ngayo ugqirha lo wayesebenza laa qala waqhaqhazela kancinci wabe sesithi into yoba hayi wayekhona ugqirha ngalaa mini ekubeni babengamfumani. Athi omnye no wayengekho samfonela samncama. Athi okay kulungile ke enguDr bani. Abe sesitsho ke ombaye ke enguDr Mkhize. Luckily uDr Mkhize nangu umile apha emva kwabo khona ipatient ayi-athendayo. Abe sesithi ke ngubani ofuna mna kutsho uMkhize. Abe sejika kuzethu wasebeyothethela ecaleni ke. uShobane umbonile kudokotela ke lokuba loo ndoda yile ndoda ibifike phaa kowabo ishawuta umama wakhe but akayazi uba bebethetha ngantoni. Wathi xa embuza unina wathi ngumngani wakhe wakudala. So abese emka kuShobane bashiya bethetha apha ngaphakathi. Uzethu ebesembuza ukuba hayi azitsho ukuba ungubani. Akhumbule kubhuti athi oh ngulo gqirha wenze umsebenzi omhle kakhulu. Athi omnye ewe like uyamncoma ke. Athi omnye ewe dim. Abe sesithi kuzethu hayibo ngalaa mini sakufonela sakuncama sasingakufumani. Ixoka indoda ithi hayi ndaba nengxaki yebhetri ntontoni kodwa kusalayo mna ndafika kuthiwa ugqiba uhamba 2 minutes after umkile ndabe ndifika mna. So asibuzethi hayibo sakufonela ixesha elide singakufumani nje kwawena njena ayaphika yoma indoda yabe sesithi ke if ukhona enye into efuneka siyithethe thina sobayi-2 ndicela sidibane eofisini yam. Wamshiya kanjalo kuzethu wabesephuma ke. Xa sefika phandle kuShobane afika amxelela uba yeyi ikhona into engadibaniyo apha kuyaxokwa apha. Yonke into ethethwa and le nesi into endiyiqapheleyo iyaqhaqhazela iyoyika. So ikhona into eyenzekayo apha. Besithi uShobane naye uyibonile loo nto leyo. Abe sesithi kuzethu hayi kodwa enye into endiyifuna ukuyitsho kuwe andazi uzayithetha kanjani. Umamakho uyabandakanyeka kuyo yonke le nto. Khona into ayaziyo umamakho. Shobane amphikele kunina. Umphikela nje kube mzala ke guys because uyayazi uba le ndoda ebeyibonile phayana kowabo. So for sure unina uyangena kule nto but akasazi isizathu soba aphushe yonke le nto. Then ke bemke ke bagoduke ke. Uthe xa efika kuShobane kowabo wafika wabuza unina uba kubani le ndoda ibilapha izolo. Hayi bikushawuta phathi ombe nitshilo nje kuba ngumngane wam wakudala lo. Athi uShobane no sendifuna ukwazi because le ndoda nguDr Mkhize lo ndiyamazi and isiyile thina phaa esibhedlele. Abe sebuza uba unina uniyile wena nabani. Athi mna ndiye nozethu. Yho hayi kumamakhe abe yiloo nto ke yayicaphukayo into yoba uzethu yinuna engafi ntontoni. Abe semshiya kanjalo kuShobane. uShobane besithi into bendifuna ukuyazi mna ukuba wena awubandakanyeki na kuyo yonke le nto. But unina uphike woma ke guys. Esikufumeneyo ke ukuba utatakazi zethu njengoba edisayithi into yoba makakaye ekliniki kumatron. Xa efikela kumatron ufikele esithi akazange njengotatakazi zethu uze njengomntu wasemphakathini. Cela bakhe bathethe ngale nto kazethu ngoba wayekhona kwesaa sibhedlele and ugqirha wayengekho. So umatron umphoxe ke guys emxelela into yoba uzethu kwakuye ozifake kuyo yonke le nto but sifumanise into yobana aba bantu babethanda nabo bayi-2. So lo mama ukhuphela isigqurho sakhe sokushiywa nguMashabalala kutshata uMashabalala kungatshatwa yena yile ndoda. But ulwa ke ngoku nozethu. Umthetho wakhe sisidala sakhe esi. Umntu ke wambiza ngekhehla elidala lakhe umzi ngemali ye-corruption makaphuma aphele phaa kulaa ofisi. Phumile umgxothile ke kabuhlungu ke waphuma kutatakazi zethu wagoduka. So ke uzethu yena uthe xa efika ke kuwabo seyichaza ke into yoba guys into endiyifumanisileyo phayana kukuba kuyaxokwa kwesaa sibhedlele. Ininzi into eyenzekayo phayana. Hayi unina khange afune nokuva ke bengumntu okhetha iimbotyi. Wathi ezethu oko sakhetha ezi mbotyi thina mntanam sisitye oku kutya esikutyayo apha ndingakwazi nozithengela iipitikoti ezi ngenxa yakho. Wathi mama umgcwalisile wathi enye into uzethu usuke waphatha igama likamatron esithi umatron uyabandakanyeka kuyo yonke le nto. So kukhona ifight angayaziyo yena uzethu eluwa ngabazali nomatron. But ke ngokuthe asawuthinta igama lakhe unina wanyukela nawangaka wamxelela into yoba sukuzenza ingathi wena uzalwa zizigwili ungazalwa zizigwili. Uzethu thina zange akazalwa zizigwili. Ethi hlukana nale nto hamba kusasa uye phaa uyophendula le nto ubaxele le nto uyaziyo. So bekunjalo ke indaba kazethu nonina. So umatron sisidala sikatatakazi zethu. USifiso kwelakhe icala yena uyile kuMadlala eyothetha naye njengamadoda ke ngoku benganxibanga uniform emxelela ngale nto yabantwana besikolo.
besela bobayi-2 wamxelela ukuba mna ndizoza ndizokubamba because abantwana bayagwazana kule ndawo yakho and ngabantwana besikolo ayikho right le nto yenzayo. So if uyaqhubeka nale nto uzokubamba and ikheyisi yakho iyobe seyikheyisi yokuba kubuleweni and izawuba ngakuwe. Wamshiya kanjalo ke. So ushiyeke ke ubhudiza ke xa kufika abantwana besikolo khange abuze, uvele watshona kubo wababuza uba nifuna ntoni apha uMadlala. Nifuna napha bagxothe okomshologu abantwana besikolo esithi ngaphinde ndinibone nisiza apha. So at least uSifiso uthethe into azayiva ezilweni because uSifiso uthe even if ndiphelelwa ngumsebenzi kodwa kusela ndizobe ndenze into elungileyo nge-community yethu. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.